Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam wa 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihi al-kiram. Saudara pengurusi, teman saya Profesor Abdul Aziz Bari, pengarah seminar, hadirin hadirat beserta, semoga sekalian sejahtera dalam limpahan rahmah dan barakah. Saya dahului dengan pernyataan tahmid kesyukuran alhamdulillah atas nikmat kesempatan bertatap muka dengan saudara yang rata-rata terdiri daripada anak-anak muda yang menaruh minat kepada persoalan keislaman dan kemasyarakatan. Saya ucapkan setinggi-tinggi tahniah atas inisiatif mengadakan seminar fikih Malaysia ini. Dan saya dukung idea fikih Malaysia itu dengan sepenuhnya. Cuma malang saya tidak akan berkesempatan menunggu sampai selesai. Saya harus beredar paling lewat pukul 12.30. Jadi semua pertanyaan-pertanyaan nanti akan dijawab oleh Profesor Aziz Bari. Dia sudah bersetuju dan sudah membuat akuan bersumpah. Saya diminta oleh penganjur untuk berbicara tentang peranan masyarakat dalam membentuk perpaduan kaum dan agama. Begitu dalam suratnya kepada saya. Tapi izinkan saya untuk melangkah setapak lebih maju ke depan dengan berbicara soal bangsa Malaysia. Tidak cuma perpaduan kaum, ini kalau mula-mula kita merdeka, bolehlah, sesuailah kita bercakap soal perpaduan kaum. Tapi sesudah lebih 50 tahun kita merdeka, masih lagi persoalan perpaduan kaum. Seharusnya kita sudah berbicara soal pembentukan bangsa Malaysia. Dalam wawasan 2020 disebut tentang bangsa Malaysia. Dan kenyataannya hingga sekarang belum ada yang namanya bangsa Malaysia. Yang ada rakyat Malaysia, yang ada warga negara Malaysia, tapi bangsa Malaysia belum wujud. Di mana salahnya? Sehingga disebut oleh teman saya, Allah yarham, Rustam Ehsani, the political events in Malaysia during the last few years have convinced me that Malaysia is just a state without nation. Alangkah aibnya sesudah lebih 50 tahun merdeka, Malaysia masih merupakan just a state without nation, or at least a state with several competing nations. Negara tanpa bangsa atau negara yang memiliki pelbagai bangsa yang saling bersaing. Itu kenyataannya. Orang Cina misalnya, dia tak menyebut dirinya sebagai orang Malaysia keturunan Cina. Dia lebih selesa menyebut saya orang Cina dari Malaysia. Cina dulu baru Malaysia. Ya. Orang Cina di Kelantan pun dia sebut bukan orang Kelantan keturunan Cina, tapi Cina Kelantan. Cina dulu baru Kelantan. Apakah ini tidak membimbangkan?
andainya kita betul-betul ingin mencapai matlamat wawasan 2020 di mana wujud bangsa Malaysia yang bersatu padu, yang saling membantu, yang berkongsi segala macam. Dan waktu untuk mencapai matlamat ini hanya tinggal 6 tahun. 6 tahun dari sekarang, sempatkah tidak membentuk bangsa Malaysia? Dengan segala masalah seperti yang sekarang ini. Kebanyakan parti-parti politik masih lagi parti-parti politik perkauman. Ya, suara-suara resis masih kedengaran dengan lantang dan mendapat sokongan dari pihak-pihak tertentu. Sekarang saya ingin mengajak saudara sekalian sebagai ilmuwan-ilmuwan muda untuk memikirkan isu ini dari segi fikih. Bolehkah fikih kita, fikih Malaysia ini berperanan dalam membentuk bangsa Malaysia? Saya anjurkan supaya kita berfikir agar fikih ini tidak cuma menjadi urusan menghukum halal haram, tapi fikih sebagai social engineering, fikih sebagai kekuatan landasan rekayasa sosial untuk membentuk bangsa Malaysia itu. Dan itu memerlukan tidak cuma pengetahuan tentang fikih, usul fikih, kaidah fikih, tapi juga mengenal betul realiti Malaysia, al-waqi' al-malizi yang mungkin orang lain tidak tahu. Yang namanya fikih itu bukan khayalan faqih. Fikih tidak tumbuh dalam kekosongan. Fikih tidak tumbuh dalam vacuum. Fikih memerlukan realiti. Dan fikih itu lahir dari nas, faqih, dan waqi'. Itulah ya, dialog yang bersifat thulathiyul atraf ini, dialog antara tiga pihak inilah yang melahirkan fikih. Karena itu kadang-kadang walaupun nasnya sama, fakihnya sama, kalau waqi'nya berbeda, fatwanya berbeda. Apalagi kalau hanya nasnya yang sama, tapi fakihnya berlainan, waqi'nya, realitinya berbeda, maka berbedalah. Seperti berbedanya fikih Madinah dengan fikih Baghdad satu ketika dulu. Madinah sebuah masyarakat yang tenang, damai, tertutup. Sedangkan Baghdad adalah sebuah ibu kota yang kosmopolitan. Fikihnya berbeda. Ada fikih Madinah, ada fikih Baghdad. Sehingga satu ketika ada orang Madinah yang pergi ke Baghdad. Terperanjat besar dia. Ketika pulang ke Madinah, orang tanya, apa yang kau lihat? Bagaimana kau dapati orang Baghdad? Dia kata, wallahi ra'aitu qauman halaluhum haramuna wa haramuna halaluhum. Begitu sekali perbedaan ya, fikih Baghdad dengan Madinah satu ketika. Jadi andainya fikih Malaysia ini ada kelainannya berbanding dengan fikih Jordan, ya terima saja. Sebab waqi'nya memang berbeda. Jadi saudara sekalian, saya ingin menarik perhatian saudara sekalian tentang isu pembinaan bangsa ini. Tapi dengan penjelasan yang saya maksudkan dengan bangsa itu ialah ummah. Ya. Jadi ummah Malaysia yang boleh diterjemahkan sebagai ya bangsa Malaysia. Sebab kata ummah itu dalam konteks tertentu ia eksklusif
hanya untuk umat Islam saja, ini ummah diniyah. Tapi dalam konteks kenegaraan ia inklusif, artinya boleh meliputi yang bukan Islam, itu namanya ummah siyasiyah. Begitulah yang dibicarakan dalam konteks perlembagaan Madinah. Saya tertarik dengan apa yang disebut oleh Dr. Muhammad Imarah dalam bukunya Al-Islam wa Ta'addudiyah, Al-Ikhtilaf wa Tanawwu' fi Itaril Wahdah. Islam dan pluralisme, perbezaan dan kepelbagaian dalam bingkai kesatuan. Saya ingin menjadikan ini sebagai asas pemikiran membina bangsa Malaysia itu. At-tanawwu' fi itaril wahdah, kepelbagaian dalam bingkai kesatuan. At-tanawwu' dalam arti jati diri setiap golongan itu tidak lebur. Masing-masing boleh mempertahankan jati dirinya. Orang Islam Melayu boleh mempertahankan jati dirinya. Orang Cina Kristen atau orang Cina Buddha boleh mempertahankan jati dirinya. Dan begitu juga yang lain-lain. Tetapi semua kaum dengan jati diri yang berbeda-beda ini disatukan oleh satu bingkai itarul wahdah ini. Jadi persoalannya sekarang ini mencari dan memperkuat itaril wahdah itu. Itaril wahdah itu, bingkai kesatuan itu. Misalnya kesatuan bahasa. Ya, semua orang harus menerima hakikat bahwa bahasa kebangsaan di negara ini adalah bahasa Malaysia. Dan semua orang harus berbicara dalam bahasa Malaysia atau bahasa Melayu atau bahasa kebangsaan. Ya. Mungkin kita berkongsi bendera, berkongsi lagu, berkongsi rukun negara. Nah, inilah yang menjadi bahagian daripada itarul wahdah itu. Dengan tanawu'nya, dengan kepelbagaian di dalamnya. Saya tidak setuju dengan idea yang disebut sebagai melting pot. Melting pot adalah satu istilah merujuk kepada asimilasi, satu proses peleburan jati diri. Ya. Sebuah kawah besar peleburan itu melting pot, yaitu semua kaum, semua golongan lebur jati dirinya, lalu terbentuk satu jati diri bersama. Jadi masing-masing kehilangan jati diri aslinya, lalu mendapat jati diri baru hasil daripada peleburan semua jati diri itu. Saya fikir ini tidak realistik dan tidak ada dalam perlembagaan Madinah. Perlembagaan Madinah tidak bersemangat seperti itu. Perlembagaan Madinah menurut saya adalah at-tanawwu' fi itaril wahdah itu. Apabila Yahudi, Bani Auf atau orang musyrikin, orang muslimin masing-masing jadi ummah, tetapi mereka semua disatukan, ya. Yahudu Bani Aufin ummatun ma'al mu'minin. Yahudi bersama orang mukmin membentuk satu ummah siyasiyah dan bukan ummah diniyah. Bagaimana kalau kita gunakan itu sebagai kerangka pembentukan bangsa Malaysia ini? Saya cuma mengajak berfikir, tidak membuat fatwa. Dan takkan buat fatwa sebab saya takkan jadi mufti mana-mana negeri. Jadi prinsipnya kalau ini idenya, maka harus ada kesediaan untuk menerima orang lain yang diistilahkan
dalam bahasa Arab sebagai qabulul akhar. Qabulul akhar, accepting others with their otherness, ya, menerima orang lain dengan kelainannya, dan jangan tanpa memaksa mereka jadi kita. Qabulul akhar, menerima orang lain. Jadi terimalah orang keturunan Cina, terimalah orang keturunan India sebagaimana mereka adanya, dan kita tak payah berangan-angan untuk menjadikan negeri ini semata-mata negeri Melayu dan kita sembelih yang lain. Kita harus bersikap positif, coba melihat at-tanawwu' sebagai satu kekuatan. Ya. Sikap positif saja, ya, positif saja. Tuhan telah takdirkan kita jadi orang Malaysia, dan Malaysia ini negara yang berbagai kaum. Terima seadanya, syukuri seadanya. Mungkin ada hikmahnya. Mengapa Tuhan jadikan Malaysia seperti ini dan dilahirkan kita di sini? Jadi Tuhan akan sediakan habuan khusus untuk fuqaha Maliziyin yang mampu menyelesaikan masalah ini secara Islam. Ini persoalan qabulul akhar, menerima orang lain seadanya. Tadi saya sebut tentang wawasan 2020 yang menyebut tentang bangsa Malaysia, ya, yang hanya tinggal kira-kira 6 tahun saja lagi untuk melihat bangsa Malaysia itu lahir. Dalam falsafah pendidikan kebangsaan, dulu namanya falsafah pendidikan negara, sekarang disebut falsafah pendidikan kebangsaan. Tidak disebut tentang wawasan atau gagasan bangsa Malaysia, yang disebut rakyat Malaysia. Dalam falsafah pendidikan tersebut disebut rakyat Malaysia yang berilmu pengetahuan, berketerampilan, berakhlak mulia, bertanggung jawab, dan berkeupayaan mencapai kesejahteraan diri serta memberi sumbangan terhadap keharmonian dan kemakmuran keluarga, masyarakat, dan negara. Saya kecewa dengan falsafah dan juga sistem pendidikan Malaysia yang tidak betul-betul committed kepada gagasan pembentukan bangsa atau umat Malaysia itu. Falsafah pendidikan negara hanya berani sebut rakyat Malaysia. Rakyat Malaysia tidak jadi masalah, siapapun kalau cukup syarat jadilah dia rakyat Malaysia, memohon kerakyatan. Tapi kerakyatan atau kewarganegaraan tidak sama dengan nation, bangsa. Seharusnya pendidikanlah wahana terpenting, instrumen paling berkesan untuk membentuk bangsa. Tapi beraninya cuma nak bentuk rakyat Malaysia, tidak committed kepada pembentukan bangsa. Jadi untuk membentuk bangsa Malaysia ini ada hal-hal yang kita harus semak dan harus kaji semula. Sama ada kesesuaiannya dengan Islam ataupun dari segi sesuai tak sesuainya dengan perubahan-perubahan yang telah berlaku. Misalnya dasar ekonomi baru yang banyak menimbulkan masalah. Dan saya ingin menyebut
Tapi ini nanti huraiannya akan dibuat barangkali oleh Profesor Aziz Bari tentang kedudukan istimewa orang Melayu, special position orang Melayu, yang kadang-kadang disebut hak istimewa orang Melayu. Saya tak menemukan perkataan hak istimewa itu, yang saya temukan special position, kedudukan istimewa, tapi ditafsirkan sebagai hak istimewa Melayu. Bagaimana kita, para fuqaha Maliziyin, menyikapi ini? Adakah ini dapat dipertahankan dari segi fikih? Kalau saya, Anda boleh saja setuju, boleh tak setuju. Apalah aibnya tak setuju dengan saya? Tak berdosa apa-apa tak setuju dengan saya. Seperti saya tak merasa berdosa kalau tak setuju dengan Anda. Untuk satu zaman, satu era, satu waktu tertentu, dengan batas tertentu, barangkali dapat dipertahankan. Peruntukan ini dapat dipertahankan untuk satu jangka masa tertentu demi menebus pengabaian terhadap kaum bumi putra, terhadap orang Melayu, ya, terhadap orang Melayu dalam sepanjang zaman penjajahan. Jadi harus ditebus dan diangkat sampai dia layak untuk sama dengan orang lain. Saya berangan-angan, alangkah hebatnya kalau satu ketika nanti orang Melayu sendiri, kami tak perlukan lagi peruntukan ini, kami sudah kuat. Apakah Anda tidak punya keinginan seperti itu? Satu ketika orang Melayu sendiri, bukan tekanan, bukan paksaan dari orang bukan Melayu, orang Melayu sendiri, ya, merasa tidak perlu kepada peruntukan ini lagi. Kami sudah cukup kuat. Ya. Dan ini seharusnya terjadi dengan kerelaan orang Melayu sendiri, bukan ditekan oleh orang lain. Kalau ditekan oleh Cina, ditekan oleh India, ribut. Tapi kalau orang Melayu sendiri, sesudah mereka melakukan, ya, proses kebangkitan dan pemberdayaan, ya, hampir-hampir saya sebut pemerkasaan. Saya agak allergic dengan kata pemerkasaan, pemberdayaan. Lalu dengan segala kerelaan dia, ya, meninggalkan peruntukan ini. Sebab kalau berterus-terusan dengan peruntukan ini, saya bimbang dengan maruah orang Melayu. Kalau orang Melayu berterus-terusan bergantung kepada peruntukan ini, image, citra orang Melayu akan dianggap bangsa yang tak mampu berdiri sendiri, bangsa yang bergantung kepada peruntukan hak istimewa. Terhapus hak istimewa ini, mampus Melayu. Itu image orang Melayu. Dan saya tak menginginkan itu. Tapi syaratnya, ya, biar orang Melayu sendiri satu ketika nanti sesudah mereka kuat, mereka sendiri dengan rela membuang peruntukan ini. Ini imajinasi saja, impian saja. Jangan terlalu serius. Jangan terlalu serius. Oh, ini nak cari gaduh nih. Betul, nanti kita pikirkan ini. Tak setuju, ya tak apa-apa. Barangkali hari ini tak setuju, siapa tahu besok kita setuju. Saya punya pengalaman pribadi yang cukup pahit tentang peruntukan ini. Tahun 71, waktu itu saya, ya, terima kasih. Saya pikir
Dah habis, rupanya ada 10 minit lagi. Terima kasih. Saya punya pengalaman yang sangat pahit. Tahun 71 ketika itu saya seorang guru yang mengambil peperiksaan STP, HSC waktu itu, dan saya lulus dengan full certificate, lalu memohon untuk masuk universiti. Seorang cikgu di sebuah sekolah yang di sana ada cikgu keturunan Cina, ada cikgu keturunan India. Ada seorang cikgu Cina. Ya, ada seorang cikgu Cina dipanggil Miss Teguh. Saya fikir saya tak akan lupa nama ini sampai bila-bila. Ketika saya memohon untuk masuk universiti dengan kelulusan yang saya ada, dia mengatakan, I'm sure you will get a place because you are a Malay. Terhiris saya. Saya boleh masuk universiti semata-mata karena saya Melayu, bukan karena saya layak. Dan itu suatu penghinaan yang saya tidak boleh maafkan sampai bila-bila. Dan saya tak mahu anak saya dihina lagi seperti itu. Bolehlah dapat macam-macam, itu ini, boleh masuk, boleh dapat beasiswa, pasal kamu Melayu. Bukan karena layak. Mudah-mudahan kita dapat melintasi zaman ini, keadaan ini secepat-cepatnya, dan kita dalam keadaan yang cukup kuat untuk tidak bergantung kepada peruntukan seperti itu. Ini satu kemungkinan saja, satu andaian, satu bahan yang orang kata food for thought, yang untuk difikirkan. Saya tidak punya pendirian muktamad tentang hal itu, cuma terfikir hal-hal yang seperti itu ketika diberitahu akan berhadapan dengan para fuqaha muda di Malaysia. Saya membaca sebuah puisi Osman Awang, seorang sastrawan negara. Ini tidak apa-apa, cuma nak menyelami perasaan seorang sastrawan Melayu, sastrawan Melayu yang punya idealisme bangsa Malaysia itu. Puisi ini ditulis untuk sahabatnya Dr. M.K. Rajakumar. India barangkali, Rajakumar. Seorang dokter. Mungkin dokter pribadi Osman Awang. Bagaimana dia menyikapi sahabatnya yang bukan Melayu ini, yang sangat baik kepada dia, tapi masih ada jurang. Menemuimu ketika remaja dulu, ketika kemarahan rakyat bermula di kota raya yang memancarkan suara-suara baru, aku mengenali sekumpulan generasi mahasiswa dalam kegairahan menggenggam idealisme, menolongku memperteguh keyakinan, persahabatan dan persamaan rakyat, impian mewujudkan suatu dunia baru. Sahabatku, suatu bangsa merdeka yang kita impikan terasa masih jauh dari kenyataan. Kemarahanku menjadi kepedihan bila kita dipisah-pisahkan, jarak itu semakin berjauhan. Aku dapat gelaran bumi putra dan kau bukan. Dan ujung sekali beliau mengungkapkan kata-kata begini: bilakah kita dapat memadamkan perbezaan keturunan yang kian membakar kita dan membiarkan curahan minyak yang kian menyala oleh mereka yang sering bermuka dua.
Bilakah kita dapat mempertaruhkan nasib anak-anak kita yang tak berdosa dengan generasi akan datang keturunan kita menjadi mangsa keturunan yang berbeza oleh mereka yang mementingkan laba dan kuasa? Bilakah kita dapat menembusi jurang perbezaan, kemiskinan dan kelaparan dengan kekayaan berlebihan antara dua golongan darjat masyarakat, suatu janji dari erti kemerdekaan? Bilakah semua warga negara mendapat hak layanan dan keadilan yang sama, dikenal dengan satu nama, bangsa Malaysia? Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekolah jenis kebangsaan dan sebagainya. Okey, sejauh mana benda ini pada pandangan doktor masih relevan dan sejauh mana ia membentuk ke arah identiti bangsa Malaysia? Yang kedua ialah tentang apa penanda aras sebenarnya perpaduan ataupun kesatuan. Sebab adakah penanda aras itu bila bahasanya sama atau bangsanya sama? Sebab kalau kita tengok bangsa Arab, bangsanya sama, bahasanya sama, tapi gaduh, berbunuh dan sebagainya. Tapi jadi di peringkat Malaysia ini, apa bila kita kata masyarakat Malaysia bersatu? Allah. Okey, saya buka untuk soalan seterusnya. Kalau ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama-nama Wan Ji bin Hussein. Soalan anda pasal kalau Melaka, dua orang kata Melaka itu sebagai masyarakat kosmopolitan, Melayu kosmopolitan. Mungkin doktor boleh kupas kaitan dengan cita-cita doktor yang disebut tadi. Satu. Yang keduanya, ada orang menganggap buat satu teori. Penyatuan bangsa Malaysia ini melalui bahasa Melayu. Mungkin doktor ada pandangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada teori keluar menyatakan penyatuan bangsa Malaysia menggunakan bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ali bin Ahmad Rusdi. Saya bila saya fikir apa yang doktor kata tadi, kita wujudkan bangsa Malaysia dengan jati diri sendiri. Saya fikir saya tak setuju, kejap macam tak setuju. Saya fikir sebab bila atas dasar Melayu yang dalam perlembagaan, kadang-kadang bila saya tengok balik perlembagaan, dia kata semua Melayu semua Islam adalah Melayu. Kiranya nak katanya orang itu antara satu hikmah yang buat perlembagaan dulu, nak katanya siapa yang tak semestinya dia Melayu, dia dah lahir, maknanya mungkin dia Cina dia lahir, mungkin dia India dia lahir, tapi bila dia peluk Islam, dia dapat taraf Melayu itu. Jadi dia diberi kelebihan, dia diberi keutamaan. Jadi apakah bila kita bagi kelebihan atas nama Melayu tapi sebenarnya Islam, apakah itu satu benda yang positif atau negatif sebenarnya? Sekian, terima kasih. Okey, last soalan. Satu soalan. Okey, terima kasih. Saya Tan Fizi Anwar. Yang pertamanya saya nak ucapkan terima kasih kepada Dato' dan saya terpaksa bersetuju. Bukan terpaksa, sebenarnya saya rela bersetuju dan saya sangat bersetuju berkaitan dengan isu hak istimewa orang Melayu ataupun kedudukan istimewa orang Melayu itu perlulah digugurkan. Dan minta maaf saya sedikit, saya bagi pandangan sedikit tak lama. Baik, sebenarnya saya tengok benda ini bukan hanya bermula pada wawasan 2020. Profesor Emeritus Wang Had Sajah Allahyarham pada tahun 1968 dalam Peta Kerja Pendidikan dan Pembangunan Negara, dia menulis, kalau boleh saya bacakan sedikit dari ini. Dia ada 3 kepentingan. Yang pertama untuk pembangunan negara, pendidikan negara, iaitu adalah berkaitan dengan membentuk, dia ada 3 poin, tapi poin yang kedua adalah berkaitan dengan membentuk sebuah negara bangsa.
sebuah negara bangsa. Maksudnya setelah 46 tahun negara kita masih lagi tak mampu untuk melakukan perkara itu. Dan adakah ia adalah salah satu kerosakan pada pelaksanaan sistem? Terima kasih kerana sudi menanggapi gagasan, pemikiran, impian yang telah saya lontarkan. Saya tidak dapat memberikan jaminan bahawa saya akan jawab semua soalan. Sebab dari kecil saya sudah biasa menjawab soalan-soalan pilihan. Ya, kalau ada 5 soalan, jawab 3 saja dari soalan yang biasa. Dari kecil saya sudah biasa begitu. Ada soalan yang saya faham, ada soalan yang saya tidak faham. Jadi saya tak dapat memberikan jaminan. Soalan yang mesti dijawab itu hanya soalan mungkar nangkir. Soal sekolah vernakular, ini isu sensitif. Kita harus selesaikan ini dengan bijaksana. Ya, mereka yang mendukung sekolah vernakular ini maunya apa? Kita harus pahami itu. Kalau boleh dicari jalan ya, untuk menemukan di antara aspirasi nasional, ya, aspirasi nasional ke arah pembentukan bangsa. Saya tak akan jawab yes or no, iya atau tidak kepada pertanyaan apakah vernacular school ini patut ditutup atau dibiarkan. Jawaban saya mungkin tidak seperti itu. Saya cuma coba mencari penyelesaian antara hak kaum-kaum di Malaysia ini untuk dididik dalam agama dan budaya warisan mereka, ya, dengan aspirasi nasional pembentukan bangsa. Bagaimana mendamaikan ini? Dicari satu formula. Ya. Jadi jawabannya bukan tutup atau buka sekolah ini, tapi cari formula baru. Dan masing-masing harus terbuka untuk memikirkannya, supaya dia dapat apa yang dia mau, ya, dia masing-masing dapat apa yang dia mau. Sebab bagi saya, ya, rakyat Malaysia dari semua golongan punya hak untuk mendapat pendidikan menurut agama dan budaya masing-masing. Tapi mereka juga terikat dengan apa yang saya sebut sebagai aspirasi nasional itu, tertampung atau tidak dalam sistem yang mereka jalani. Karena itu kita harus terbuka untuk menyemak semula semua persekolahan yang kita jalani ini. Dan patut juga dicatat, ya, sekolah agama dari kecil, ya, sampai ke hujung dia tak pernah jumpa KP. Ini pun satu tanda tanya juga. Kalau saya, alhamdulillah, maknanya saya dari pondok, dari sekolah agama, masuk maktab bahasa, jumpa bukan Islam. Masuk Isi Melaya, jumpa bukan Islam. Masuk kebangsaan, jumpa lagi bukan Islam. Ya, sampai sekarang jumpa di mana-mana. Tapi bayangkan seorang pelajar, ya, taman asuhan kanak-kanak, tak ada bukan Islam, dia masuk pasti. Tak ada bukan Islam. Masuk sekolah agama, masuk sekolah menengah agama, masuk pondok ini, sampailah keluar negara pun, ya, mengaji di Universiti Islam, duduk di rumah Kelantan.
tak jumpa, bukan Islam dia dalam perjalanannya itu. Jadi nanti tahu-tahu dia nak berunding dalam Pakatan Rakyat. Bayangkan kakunya dia untuk berdepan dengan Lim Kee Siang, dengan apa? Ini andaian ya, ini andaian saja, andaian, khayalan saja ya. Jangan berkelahi dengan saya soal seperti itu. Ini pun satu masalah juga, bagaimana nak memberikan orientasi keterbukaan dan ya, al-infitah dan keselesaan ya, berkomunikasi dengan yang bukan Islam. Jadi ini satu masalah tentang penyatuan apa soal bahasa. Saya pikir bahasa memang penting sebagai kekuatan pemersatu. Lihat saja jasa bahasa Melayu di rantau Melayu yang terdiri dari ribuan pulau ini. Ya, saya kata ribuan pulau. Indonesia saja 1.700 pulau. Jadi tamadun rantau ini tamadun kepulauan. Dia bukan tamadun daratan, tamadun kepulauan dengan masing-masing punya jati diri, punya ciri-ciri khusus, dan masing-masing punya hero sendiri-sendiri. Orang Melaka dengan hang tuahnya, ya, laku tak laku hang tuah lah. Ya, orang Bugis dengan Cindur Mato, orang Jawa Gajah Mada. Bayangkan ya, satu rukun bangsa dengan bahasa daerah yang berbeda-beda, dengan hero yang berbeda-beda, dengan budaya kepulauan. Lalu yang menyatukan apa? Bangsa ini lalu menjadi merasa sebagai satu umat yang pemersatunya adalah agama dan bahasa. Agama dan bahasa. Jadi memang bahasa itu suatu kekuatan pemersatu. Satu integrating force. Tapi tidak cuma bahasa. Saya pikir harus juga dengan perkongsian nilai-nilai, values, al-qiyam. Yang ini terabai. Ya. Saya tak tahulah pemimpin kita ini pandai betul buat bangunan-bangunan. Oh, bangunan pencakar langit, monumen. Tapi lemah betul berpikir soal yang konseptual, soal seperti nilai misalnya. Ya. Kalau kebudayaan, menari, berkompang, pintu gerbang. Tapi arti kebudayaan sebagai ya, penjelmaan nilai-nilai, values, itu jarang menteri yang dapat berbicara dengan meyakinkan. Dan apalagi dalam tradisi Malaysia, siapa-siapa boleh menjadi menteri apa-apa. Oke, penyatuan. Ya. Oke. Jadi itu yang sempat saya jawab. Ya. Jadi penyatuan bangsa ya, dengan bahasa, penyatuan dengan bahasa Melayu. Ya, seperti saya katakan tadi, bahasa hanya sebagai salah satu kekuatan pemersatu. Cuma soal istilah bahasa Melayu ini pernah sempat dipolemikkan. Sudah bagus-bagus ya, disebut bahasa Malaysia. Tiba-tiba kembali ke bahasa Melayu. Begini saja, kalau tak mau bahasa Melayu, sebut saja bahasa kebangsaan. Sebab penamaan jadi bahasa Malaysia itu memang tidak sah dari segi akademiknya. Nama bahasa yang kita pertuturkan sekarang ini adalah bahasa Melayu. Itu namanya, nama dia bahasa Melayu itu. Jadi yang namanya bahasa Malaysia, tak ada namanya bahasa Malaysia. Bahasa kebangsaan di Malaysia ialah bahasa Melayu.
tapi tak ada yang namanya bahasa Malaysia. Seperti di Amerika. Ya. Di Amerika, bahasa Inggris. English. Di Australia juga mereka menggunakan bahasa English, bukan Australian atau American. Jadi ini, tapi pokoknya peranan bahasa itu memang cukup besar ya, sebab dengan kita mengekspresikan dengan satu bahasa, ya, mengekspresikan perasaan, pikiran, sehingga tak ada konflik. Ya, apa yang kita maksudkan itulah yang difahami oleh orang lain. Bahayanya ialah apabila kita mengekspresikan sesuatu disalahfahami oleh orang lain karena masalah bahasa. Ya, mengikut Ibnu Jinni yang namanya al-lughah, ya, bahasa itu ialah aswatun yu'abbiru bihal qaumu an aghradihim. Suara yang melaluinya suatu kaum mengekspresikan kemahuan-kemahuan dan maksud-maksudnya. Jadi kalau sudah berkongsi, ya, medium ekspresi, ya, maka tak ada lagi jurang pemikiran, ya, tak ada lagi salah faham. Saya pikir kegagalan kita selama ini karena tidak ada komitmen yang serius dari kepemimpinan bangsa, itu saja. Ya, soal sistem, soal falsafahnya ini sangat tergantung kepada komitmen kepimpinan utama. Saya pikir begitu. Kalau kepimpinan utama kita serius, banyak masalah boleh selesai. Lihat saja falsafah pendidikan kebangsaan kita. Ketika mula-mula diungkapkan tahun 88, bukan main bersemangat masing-masing falsafah. Lepas itu tak dipedulikan. Sekarang sudah jarang kedengaran orang sebut soal falsafah pendidikan kebangsaan, kecuali kita-kita yang dianggap ganjil-ganjil ini. Terima kasih atas perhatian semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.